Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie gapv norm video fungx faaux naaiv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv mangc oc. Norm video naaiv se dongh Janx nyei 5 hlaax saeng-2, 2026 wuov hnoi ziux daaih. Naaiv se dangc luc luangh caux jienv dangc cengx giv nyei cuotv seix hnoi cuotv seix zipv oc. Laengz zingh Cengx caux Cengx Weiv oc. Heuc Korv-Laan Band mingh nyienz nzung bun mienh muoz mbuo lamh mbong lo haaix. Se hnangv nor, yie mbuo ziux duqv deix daaih se liouh jienv bun mienh muoz mbuo haaix dauh eix duqv mangc aqv, lomh nzoih caux jienv mangc oc. Seix diuh, seix diuh dangh wuov, wuov เจ้าของแบรนด์ mv duqv baac nzunc. Yaac wuonh daauh zaangc faam wuonh juov njiec cietv baeqv haaix zeiz gorngv wuov yietc zong laaih lorqc, yietc zong guaih guei yietc zeiz gorngv wuov yietc zong laaih lorqc, yietc zong guaih guei haaix zeiz nzuonx daaih yietv yietv laaih lorqc, haaix zeiz ziepc yietv ziepc nyeic yietv haaix zeiz nzuonx daaih guaih guei, haaix zeiz zinh yietc laaih wuonh haaix zeiz zinh yietc guaih guei, yietc laaih wuonh yietc guaih guei, guaih guei haaix zeiz ziepc yietv ziepc nyeic yietv haaix zeiz nzuonx daaih guaih guei, haaix zeiz zinh laaih wuonh guaih guei, haaix zeiz nzuonx daaih guaih guei, haaix zeiz tong doz tong baang haaix zeiz nzuonx daaih naaic baang mv baang haaix zeiz baav baang mv baang haaix zeiz nzuonx daaih haaix zeiz gorngv wuov lorqc wuonh zeiz zoux laaih Camv dauh nyei oc. Wuov naaiv mienh muoz doic, Cengx caux Cengx Weiv nyei mienh muoz oc. Hi. Hello. Hi, Su Nyaam. Hi, Su. Longx nyei hnangv. Jomc naaiv yaac yie da'gaangv bieqc gu'nyuoz loh. Zorqv siouv yienc siouv horngh fei nzuonx daaih faix binx, baeqc fei nzuonx daaih faix binx nzuonx daaih buov baaux zorqv siouv yienc siouv leih dauh buov baaux nzuonx daaih gorngv wuov nquenc zong zih yienh buonv sin nzuonx daaih daauh zaangc nzuonx daaih nzueih sin nzuonx daaih gorngv wuov gamh gunv nzueih mengh nzuonx daaih zuiz yietv leih dongh haengh yietv leih dongh zueiz cin fuqv maanc cin jiem maanc nyaanh cin zoih maanc fuqv nzuonx daaih guaih daaih buov baaux gorngv wuov bouh zai i yienh buonv sin daauh zaangc gorngv wuov nzuonx daaih maaih dingh zeih nzuonx daaih gorngv wuov nzuonx ziux maaih sokv nzuonx daaih daaih nzie nzuonx daaih daaih nzuonx dangh saeng siec yietc japc zaangv nzuonx daaih buov baaux zorqv siouv yienc siouv horngh fei faix binx nzuonx daaih buonv sin daauh zaangc nzuonx daaih nzueih sin gamh gunv nzueih mengh haaix zeiz ziux youc yietv leih dongh haengh yietv leih nzuonx daaih gorngv wuov dongh zueiz nzuonx daaih haaix zeiz zueiz lorqc orn bueix lorqc njormh hmeiv zong gitv mouc zong leiz caax dauh yaac jiex cunx bouc yaac haengh haengh duqv ziepc bung goux duqv baeqv loc muoqv daaih haaix zeiz gorngv wuov jipv jiex haaix zeiz faam luoqc juov binx haaix zeiz jiex liuz haaix zeiz buoqc mbaih siou. siou laengh oc. Buoz mbaih siou laengh siou lorpc nzuonx daaih haic zei gorngv wuov, haic zei nzuonx daaih jai dauh buangh zaangv lorh fongc jai, haic zei hiaangx cun zeiv, haic zei gorngv wuov, dorh maaih daic hauh buang biu hauh buang daic hauh buang biu hauh buang daic, nzuonx daaih haic zei gorngv wuov, baix binv buov baaux fongc jai i nyanc. Wuov longc siqv yiem wuov ndiev wuov gu'nyuoz wuov, wuov tengx wuov. Liuz bun ninh wuov maaih wuonh hoc sin maaih mbaeqv, ziepc bung baeqv longc bun ninh cing gitv baengh orn bun ninh zornc jiem duqv maaih nyaanh ziux saeng-eix yaac tong maaiz maaih hingh longx aqv. Ging-Sou laengz zingh mbuox dauh dauh yaac daaih tengx yie heuc liuz wuov ndoh suiv dauh dauh yaac maaih fingx maaih sopv, dauh dauh maaih siouc nyuonh siouc zaangv. Ih ndorm bueix yietc zingx, zornc jiem yietc duqv, zornc nyienh yietc duqv ziux haeng waanc. Check, one, two, three. Hello, หนึ่ง สอง สาม Hello, one, two. Hnamv yie ndongc haaix, kouv hiuv duqv daaih, meih maaih yiem meih hnyouv, kouv hiuv duqv meih. Zingh daaih mienh wuov, daaih tengx wuov heuc wuov ndoh suiv, wuov maaih wuonh hoc sin maaih mbaeqv, meih siou, meih liouh jienv yie. Mangc loz-naaiv hnangv deix gouv buoz. Njoih yie mbuo zingh mbuo zaangc. Zoux yie wuov deix, nyanc zornc duqv, hnyouv zornc duqv. Sou laengz zingh wuov deix mbuo, wuonh ndoh suiv deix mbuo yaac maaih wuonh hoc sin maaih mbaeqv hoc zaangv mbuo yaac dauh maaih wuonh hoc sin maaih mbaeqv hoc. Maaih wuov caux mbuo zueiz huaav, huaav wuov, ndau jiex baeqc jiex daaih wuov norm nyei. Deix zanc wuov yienc mbuo zueiz jouv maengx nor. Zingh, zingh deix yie, wuonh ndoh suiv mbuo, yie maaih wuonh hoc sin maaih mbaeqv hoc fangx mbuo yaac hnangv, maaih wuonh hoc sin maaih mbaeqv hoc fangx maaih fingx taux dauh, maaih sopv taux meih. So, thank you. Thank you coming. Laengz zingh diuh aqv. Laengz zingh, laengz zingh, ok. Laengz zingh daaih oc, laengz zingh. Ndaauv loh, hello, hello, Manv Njiec, hello, Manv Gou. Hi. Hello. Dauh dauh nyei caux jienv mbuo nyei ndau, ziex dauh nor mbuo daaih tengx mbuo heuc wuonh, yie mbuo maaih fingx maaih sopv maaih wuonh heuc sin mbuo nor mbuo fih hnangv, maaih wuonh heuc sin maaih mbaeqv, maaih sopv, fingx youz, fingx youz, gunv hnoi mbuox ninh nyei niaa, duqv taeqv bun jienv ninh nyei niaa. Ok, ok, mv baac nyungc laengz zingh daaih, ok. Ok, laengz zingh suiv miangh mbuo, yie ziangh hoc daaih, mbuo heuc mbuo ndoh suiv daaih yie, wuonh heuc sin maaih mbaeqv, suiv miangh mbuo. Mbuo maiv zeiz maiv naaic maaih wuonh heuc sin maaih mbaeqv, suiv miangh mbuo daaih fih hnangv. Mbuo dangh saeng dangh waac goiv jouc se njiec sien, goiv loz nzuonx siu aqv. Cai yie mbuo caux meih naaic se 60 ziepc zaangv. Yie maiv haaix dauh, maiv haaix dauh caux meih zueiz daaih gorngv mienh oc. Yie maiv njiec hnangv. Gorngv heuc wuonh se duqv zuiz. Nzuonx daaih wuonh nzuonx hoc sin mbaeqv nzuonx hoc maengc. Jiex hoc dangh saeng dangh waac se bun meih se juov ziepc zaangv jiex dauh baeqc nyeic se ziepc zaangv jiex meih dangh saeng dangh hoc. Mv dauh naaiv cengx wuov nyei dorn-jauv-louc nor, nyuoqc la'gauv niaa. Dungx dauh cengx wuov nyei dorn la'gauv nor, maaih dauh Saan yie haiz. Hnangv nor, mv gaengh taux, mv gaengh buatc. Mienh mbuo, mienh lungh nyei kaeqv liuz, ceng daaih, daaih deix nor yie mbuo se baaux jienv nzung mingh oc. Happy birthday, Mom. DJ, happy birthday oc. Duqv hnamv cuotv waac gorngv oc. Dangh ndorpc oc. Oix gorngv hiuv nor, haih gorngv hiuv nor naaiv. Ih hnoi se zeix kuv hnoi, kuv ziangh hoc. Wuov se wuov cingx njiec nyei, wuov, cingx giv youz, cingx giv nziex nyei wuov ninh zuqc seix hnoi oc. Nduov se mv mangc faix heuc mbuo daaih naaiv, taux ninh mbuo nziaauc. Ih hnoi deix deix kuv hnoi. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz daaih taux wuov nziaauc houc ninh mbuo zuqc zeix hnoi. Liuz, yie yaac maiv gorngv hnyouv lorqc, naaiv daaih gorngv mbuo, bun wuov heuc wuonh, heuc wuonh ndongh jienv sui liuz, bun ninh mbuo orn-lorqc, bun ninh mbuo bueix yaac njormh, bun ninh mbuo mingh haaix ndau ziepc bun baeqv louc mingh taux dorngx, mingh taux dorngx bun ninh nzuonx taux biauv, bun ninh mv dungx nyiex daaih zeqc naanc, dongh wuov lorqc. Yie haih gorngv camv, gorngv nzengc mbuo naaiv oc. And they're all here to celebrate this special day for this beautiful couple. So I just want to wish them the very best, warmest wishes and comfort and everything they desire and the love. And look at this prime example of their children and their Daaih houx lorz ziuc cen nor, cai nyanc naaiv cuotv seix gaengh zaangv nyanc fuix lorz faam nyunc lorz corc lorz zunc cuotv seix o lorz daaih o. Fouv nyanc naaiv jaax zaangv aac, dengv nyanc, bengv nyanc fuix lorz faam nyunc lorz corc lorz zunc lorz njoux lorz yaangh o. Cen nor, fouv cai nyanc naaiv juangc zinh nyanc jiex lorz se nyanc naaiv jiex liuz lorz duqv baengh o lorz. Buangh jiex bouc cai naaiv nyei liangx in goiv cuotv zaangc yuonc yaac zaangc o saeng o. Baengh zouv siouc yangh aac, zuonx se nyanc nzaangc dauh hengx juov wangc mangc mingh qiemx. Bieqc jienv naaiv Nyeic daaih laengz zingh zuangx qiex niaa, ceix guangc jienv jiem gong daaih houx loh, ziux loh. Daaih zeiz nyanc hnaangx oc, nyanc hnaangx oc, nyanc lai, nyanc lai. This is the Gi family. Laengz zingh wuov mienh camv daaih hoc. Gi nyei family. Saeng Gi nyei family. Saeng Gi nyei family. Saeng Gi. Jiem nyei mingh gaengh, saeng nyei mienh oc. Mengh gorn weic oix ninh dauh. Maiv qaqv gorngv zuqc. Ninh wuov duqv baengh orn, cen Njang fingx ziuh oix fingx song nziex weic taux se jiem. Zoih tim zaangc yunh, japc zaangc sai oc. Hnangv zoux ziangh oc liemh maanc fuix dangh. Cen oc, cen aac. jiepv zaangc ninh gaengh jiepv nyetv nyei uix oc. Koi zuov nor siouc nyuonh tim maanc mingh. Nyetv nyetv nyei dangh yaac hmuangx dauh oix siouc nyuonh jiepv zaangc mienh jiu mbaih cen nor cen naaic buangh jiex naaic gorx yie ninh gaengh jouh tipv zaangc zaangc loz yunh jiepv zaangc ninh buonv zouv jaax-fin tim yietv mouc ziex fin lingh hungh tim maanc ninh cen nor cen naaic laangh feix guaav siouc mienh wuonv nduov nor Daaih lorngh Jamaica nyei birthday song hoc daaih wuov dauh i dauh birthday boy, birthday girl oc. Everyone singing, okay, you guys can stand up if you want. All right, boy, light it. We're gonna sing, okay? All right, we're gonna. Okay, all the brothers, sister-in-laws, all the siblings, all the grandkids. Ready? Okay, we're gonna sing on a count of three, okay? Everybody sing the birthday song for this beautiful couple. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jamaica. Happy birthday to you. Make a wish. Hnamv gaax mbuo longc hnyouv oc. Mbuo ih zanc naaiv hnamv hnyouv duqv hnyouv oc. Ih zanc naaiv duqv zoux hnyouv oc. All that pressure. So first, I want to thank you all my kids, my Cheng, David, Guai Jian, Jackie, Yienc Jian, Peter, wuov Ong-Dorn caux wuov Stephanie, Aa-Lai caux jienv wuov Ruslan, Zoh Nzoih caux Kim, Zoih Ziouc caux Let's see. I want to thank you all kids to get together to do dad and mom birthday. So thank you so much. Liuz yie wuov tov laengz zingh taux wuov wuonh liouh domh lauz, wuov daaih tengx yie wuov guaih ziqc naanc, guaih ziqc naanc wuov heuc wuonh douh suiv liuz, laengz zingh taux wuov naaiv Lungh Bueix Jack mbuo nyei wuov band, liuz laengz zingh taux wuov Bungx Wuonh Fongc, laengz zingh taux wuov Jouh Miangh, wuov Tengx Jiem, liuz laengz zingh wuov baac wuov Lai Nauz mbuo, Lai Miangh mbuo, wuov Cingx Nauz mbuo, wuov Naaiv Ziex mbuo, Baac Nauz, Baac Miangh mbuo, yietc zungv cingx naaic mbuo, naaic mbuo, Daniel mbuo yietc zungv zuonx jangx mv duqv mbuox gorngv, liuz laengz zingh domh miangh, mbuo hnyangx domh miangh oc, caux jienv naaiv nziex yietc zungv mbuo gorngv daaih tengx mbuo, wuov zoux gong tengx daaih wangc domh nauz wuov, daaih tengx jienv gorngv ziex hnoi ziex muonz nyei tengx jienv nzengc norm wuov mbuo nyei cuotv seix hnoi, se wuov laengz zingh camv nor, yie mv maaih gorngv nyungc se wuov, wuov laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic wuov guangc jienv gong, guangc jienv ziangh hoc, wuov dorh jienv zinh nyaanh fuqv-luqc, dorh jienv hauv-guaang daaih wuov tengx yie mbuo i muangv heuc wuonh ndoh suiv wuov. Mbuo i muangv gorngv maaih wuonh houc sin, maaih mbaeqv houc fangx, gorngv mbuo yietc zungv daaih nyei mienh yaac maaih fing maaih sokv, maaih wuonh houc sin, maaih mbaeqv houc maengc, maaih siouc nyuonh jiepc zaangv. Gorngv tim nzuonx siouc nyuonh, siouc nyuonh jiepc zaangv. Gorngv dauh dauh daaih se wuov taux naaiv nzuonx taux biauv, laaic gorngv daaih taux hiaang nzuonx taux ov. Liuz se wuov laengz zingh camv liuz, yie laengz zingh taux wuov Gauv Dinh caux Gauv Jiem tengx yie wuov, bun tengx yie wuov, bun naaiv norm wuov mbaeqc nyei, liuz yie laengz zingh camv haic. Liuz maiv haih gorngv, yie gorngv i joux hnangv liuz laengz zingh yietc zungv mbuo mienh muoz-doic guangc jienv ziangh hoc daaih, laengz zingh oc. Mbuo daaih yaac gorngv zengc hiaang sux hiaang mbuo yietc zungv, zanc-mienh zanc-dorn mbuo yietc zungv gorngv meih mbuo caux jienv wuov yietc zungv tengx yie zoux gong mv deix naaiv la'gorngv mbuox mv nzengc se laengz zingh yietc zungv mienh, laengz zingh camv. Sux fei mbuo, uv mbuo yietc zungv, uv ziou mbuo yietc zungv tengx jienv zoux gong, laengz zingh mbuo camv haic liuz. Mv maaih nyei waac gorngv nduqc joux guoqv baeqc waac gorngv laengz zingh mienh muoz-doic guangc gong guangc ziangh hoc daaih wuov nziaauc yie mbuo nyei wuov cuotv seix hnoi, 60 hnyangx cuotv seix hnoi, se laengz zingh camv haic. Mbuo daaih yaac guoqv duqv fuqv, nzuonx yaac duqv loqc, daaih yaac guoqv wuov cing yunh nziex doix, nzuonx baac dauh yunh mueic, yunh mueic nziex sien, daaih maaih fing, fing nzuonx maaih sokv, dauh dauh guoqv heng longh heng wangc. Gorngv nzengc naaiv. Yie gaengh gorngv aqv naaiv aac. O, yie ih hnoi maaih ziangh hoc longx, yie laengz zingh nyei nauz mbuo, wuov nyei nauz Lai wuov, nauz wuov Lai Miangh, caux nyei ziex, caux nyei nor cengx, caux nyei nor baac yietc zungv mbuo daaih yie jiex haaix go heuc mbuo daaih mbuo yaac zuqc daaih. Daaih taux wuov houc yie mbuo, cengx naaic mbuo, meih naaic mbuo, wuov meih naaic nyei wuov, Lai nyei sieqv, wuov Anna mbuo, Anna Weiv mbuo, yietc zungv mbuo daaih yie laengz zingh mbuo haic oc. Yie wuov mv haih gorngv nyungc, yie naaiv kungx daaih maaih baengc daaih gorngv nyungc yaac haiz mv haih gorngv. Mbuo yietc zungv muoz-doic yietc zungv yiem haaix go yaac zuqc daaih naaiv wuov njoih yie. Naaiv ndau juangc laangz mienh yaac haaix dauh yaac zuqc daaih njoih yie, laengz zingh mbuo camv. Laengz zingh ndau wuov Caan Nyaam mbuo, wuov Zoux Wangc Gorx mbuo, ndau wuov yietc zungv daaih naaiv njoih yie mbuo, laengz zingh mbuo yietc zungv hmuangv doic daaih naaiv njoih yie mbuo, wuov Gauv Beix mbuo, Cengx Hlang, Zanc Mengh Zanc Dorngh mbuo yietc zungv daaih naaiv njoih yie mbuo, laengz zingh mbuo camv oc. Heuc mbuo daaih tengx yie mbuo zoux gong, mbuo yaac muoz-doic yietc zungv daaih nzoih nzengc daaih tengx yie, yie laengz zingh mbuo camv haic oc. Yie laengz zingh mbuo yietc zungv, mbuo mienh muoz, yie yaac mv haih gorngv, yie gorngv nzengc mbuo naaiv hnangv. Yie nyei wuov laengz zingh nyei dorn nyei sieqv, ndau wuov nyei naaic cengx, caux ndau wuov nyei naaic cengx weiv, caux nyei goiv, caux goiv weiv, caux yienc, caux yienc weiv, caux laai weiv, caux nyei wuov zoih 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 ziouc i dauh yietc zungv laengz zingh ninh mbuo camv. Wuov dorn nyaam mbuo ndau wuov, ndau wuov yienc weiv, ndau wuov yietc zungv wuov cengx yie, yie laengz zingh mbuo muoz-doic wuov, wuov nyei fu'jueiv daaih tengx yie. Yie laengz zingh mbuo camv, laengz zingh mbuo fu'jueiv daaih tengx yie oc. Wuov laai aac, haaix nyungc maaih baengc mbu'ziex nanv horngz mingh haaix ndau yaac laai, zuqc meih dorh yie mingh. Yie laengz zingh gorngv yietc zungv mienh muoz-doic nduov guangc jienv gong ziouc daaih oc, mv dungx huaang. Dorh zuqc fu'jueiv haaix dauh ninh mbuo dorh wuom haaix nyungc laaix, wuom mbiec laaix nor, ninh mbuo dorh mv taux nor se mbuo ganh, mbuo ganh mv zuqc tengx mbuo ganh huaav huaav zorqv oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic camv. Thank you, thank you. Yiem naaiv jiex mingh wuov ndaangc wuov hingh, diuh diuh bun hingh naaiv bun maaih sueih. Bun meih gauh zueih, gorngv waac maaih mueiz, yietc nyouh torngv yiem, yietc bun dorngx naaic. Duih zinh nyaanh ninh ganh daic daaih, yiem zuqc zornc kouv maiv siou maaih longx. Juov ndorm kuv weic, lungh muonz beiv weic, kuv maaih kuv beiv, yaac maaih beiv waaic. Wuonh zuonc aac loh, wuonh zuonc aac loh, meih nyei wuonh zuonc daaih bun yiem meih. Maiv bun haih nyungc haih zoux haeqv meih, maiv bun maaih zeih, maiv bun maaih naanc. Tov laengz zingh oc, zoux fu'jueiv sic wuov, tov zuiz mbuo mienh muoz oc. Happy birthday, jienv dorc corc nyei wuov, laengz zingh mbuo, laengz zingh mbuo i hmuangv. Ih hnoi hnamv bangc mbuo nyei cuotv seix fim mbuo mienh muoz zinh ndaangc ga'naaiv duqv buangh doic. Tov laengz zingh camv oc, laengz zingh, zinh ndaangc laengz, maaih mangc taux dorc, laengz zingh. Ih muoz mbuo mienh fih hnangv fih aqv. Ga'nyiec one more. Yie laengz meih bun zoux gong, longc jienv meih bun meih lotv naanc. Mingh haaix yaac bun juangc jauv, mingh nziaauc taux haaix zanc. Sieqv dorn maaih camv yie nyei hnyouv meih hanc, mbu'ziex nyanc waanc yie yaac maiv longc meih. Ngaux jiex daaih yie laengz, norm gaeuv yaac maiv henv jaaix mbaang. Ramh raah ih hnoi norm naang, henv jaaix ih mbaang, taux naaiv bun hungh paav fai waac nauz fai, hingh fai fai waac camv maiv unx. Maengx nauz rangh benx jun, gornx fai gorngv maiv unx, muonc gornx gauh hiaangx. Nauz jaax daaih liuz, norm gaeuv yaac maiv henv jaaix mbaang. Hangc mengh jaaix gornx goiv hiaangx, goiv muonc daaih ginv benx biangh. Faix deix gorx maanc auv maiv gornx duotv norm, เดือน 12 naaiv luoqc wuov jaax maa ngorc daengx. Maengx สินสอด japv haengx, mingh gorqv mingh ngorc daengx, rorqc norm eix. Meih oix dongh sin la'jiex sin ngongh waac, meih maaih banh baac duqv gorngv waac caux sin. Deic-bung gorx